Hai alah. Dima lah piti nan patang talatak. Perasaan bawa baju dalam lamari ko talatak patang. Ma ilang ni. Tanyo lah ka bini den lu. Piti paralu bana kini ko. Yang, Yang. Yo, Da. Ado nampak piti Uda? Tunggu sabanta. Apo, Da? Tu piti ko, ah, dalam lamari ko 500 ribu, ah, tak siko tangan tu lah ilang, ah. Hah? Tak ka mamak apo yo? Mancik makan tu mah, Da. Dalam lamari tu mancik biasonyo. Mancik apo dek kau, ah? Lamari satagok, ah. Dak katalok gigi mancik ko, Da. Iyo, Uda nan salah. Manga situ Uda latak piti. Ilang dio kan? Iyo, bia aman. Bia nak ilang piti dalam ko tu, mangko dalam lamari Uda latak dio. Tu mangkonyo, Da. Ko bini ado bini aman 100%, Da. Eh, indak, indak, indak. Alah lasi Uda, Diak, alah lasi ka rumah piti ka Diak sado, Diak, deh. Rasai lah Uda, ha. Talampau bana Uda manjapuik piti tu, tangguang lah. Basobok juo dek ambo kan. Onde, yo bana santiang ilmu kau yo. Babayo ilmu ambo kan. Dima ma den manjapuik piti basobok taruih dek kau yo lah paniang lo den ko. Jan salah-salah, Da. Dima lah ka den suruah piti tu, ah. Ko piti Uda, ha. Tingga angkek babali Surya jo duo batang lai. Ha, tangguang lah, tangguang lah, pilik jo lah ka bini, pilik jo lah ka bini, Da.